Reyliangmei khou, aniu kaipouc, aniu ta thuak paloumeipu, aniu panty guangc swna bammei, Poubauhmei Jisu Khrista ta thuanc ku e. Seikum 2026 hei nina, mi kumhmei tuang lwn khou Palm Sunday hei ngai taw datmei hei Ravguangc kazauzian the. Kumna tuang pastors nunc khatnina leaders nunc kadai swna mi tuang chamraeng tuang katu swmei nunc rui akhang mi bam hei tiilou puna thuanc ku e. Phuamlingmei guay, Ravguangc ta nzianmei guay, Ravguangc rui pumh gay, rarih gaymei, neihlamei, thuangliumei tiilou tina, ravkai ku khang guang a bammei guay khou Ravguangc tuang suaihiam gayna tiiloumei sw diu o. Pa kanmei tuang Bible bam khou tei aniu makumh chamh khang at khang kumna tiilou the. Matthew 21 tuang 9. Matthew chapter 21, verse 9. Palm, aniu nruangc lat thangc ruina, tadanv twna aniu pupouc nunc ruina phuaklouna kau guang the. Palm Sunday twna samei English lat ta kiu, aniu lat thangc ruina kum rama kau khou tu e tu thei, tadanv neih nei tu pun nit kum the. Tadanv hei Jihudimei nunc ruina piu nina piumei hei tabui khang piu cho tiki, rih ngammei, victory, rih ngammei ta lianmei swna, ning swmei ta lianmei swna kaniw tadanv nui ha kumna piu tuang the. Kumna tadanv ruina tiningtowmei hei rih ngammei, ning swmei. Mi nruangc lat khou hei victory tw rap tina, rih twmei gunmei lat hei kabam guayna khou victory twmei pum hei piu thau pw khou piu gay makmei ariu e. Victory twmei tuang kaba English ruina thu samei tei le, asei hei aniu nruangc lat rui hanna rih ngammei tw ram khou hei nthiam gu dat kan tuang victory tuang zu ta han pat mak tuang rih ngammei twmei ha kalam hou rih twmei lat hei tiap gu tina. Ki aniu pupouc nunc ruina victory twmei ganv khou rih ngammei na samei hei aniu tuang life's experience lungc bammei tuang luan khou rua, aniu tuang ruan ri khou rua lungc ariumei thei layna sa tina the. Kalam thu aniu pupouc nunc tuang ruan ri hei rih pari sin ti the. Katuang kailuangc khou rui kapaeng tat pat bauh mak nga lungmei rammei de. Aniu pupouc nunc, aniu Zeliangrongmei ha katuang ram puk paeng pat ra bei ta rih de na, sakna rih de. Kaniw lat sa makmei lat baihmei samei ta ariu ta zauczihmei di the. Kum timei thu rih twmei lat hei kumna ngammei khou ta naplou rama, masa gayna sa guangmei kabah nai kamei tuang lat de tiki, atau thu hei paeng thangc ta aniu hei lungc riu dat timei thu rih sw ta lana, aniu lwn lui makmei, aniu lat sa makmei, aniu kailuangc khou se lungc taanna meic rammei tuang kailuangc thangc lungc dat lana bammei ganv khou victory twmei ti hei rih ngammei tw pum ganv khou nthiammei the. Kummei tiki palm nui, tadanv nui ruina lianmei thu victory the. Kummei thei sei tuang tingmik ti hei rih ngammei neih nei, Palm Sunday, rih ngammei neih nei. Thowkumhmei khang rarih simei ta ngam maduak patmei hei nang khang rih ngammei bam nuh e. Thowkumhmei poura duak ni bammei khou ta ra duakmei khang hei rih ngammei bam nuh the. Thowkumhmei khang ngana tiilou gay ding hei ki nganvmei khatna sadi thu nai ni ding ki ni bammei khang laatowmei nina duak dai duak nga rih ngammei bam nuh e. Ai ni atow nai ni thine, ai ni amau nai ni thine bammei nunc, how towmei nunc khang ni rih ngammei bam nuh e. Akai tuang lulung hei kumna ngang thau ngam mak nga, Meic rammei ta ra nang khwan tuna lungc guang the ke, sei thu nzianlou thena, exam tha thuak tu pat thena, hei di hei. Kakhang tei rih ngammei bam nuh e. Sei Palm Sunday hei kakhang, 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 kakhang ramh lam khat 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 khou, tingkum ruh hu thangc lulung ta le, asei lulung hei nang khang kalaimei the, baimei the tu e tu thei, nang rih ngammei pu, rih ngammei pui the. Kum thena, sei Palm Sunday hei nang khang nthukmei tingmik lana guang khung thena lwm gay the. Nang khang rih ngammei tingmik, duak patmei tuang, laatowmei tuang, ta kiu asei Ravguangc ta thuancku khang guang tuang the, Palm Sunday khou guangmei hei. Nang ra, nang rana rui thay khang the. Guangc tumei neih nei, rih ngammei neih nei khou, mi tuang text hei aniu kumna kathay nchamh khang the. Matthew 21 tuang 9 hei, mi ganv khou tei tabui nungc pat kan tuang cho tiki, kaanv patpui ngai ngai khang, meic nunc guang kaduaina Jerusalemmei tuang kaidai khou nzuan guang kaduaina meic gay kare bam khou pat kanmei tuang thow du the. Duan duan hang rui sini, tingkum tuang nthukmei tingmik de mi hei thu, twna, syan kachwn kachwn lana, ta nimei tuang guay kailuang thangc ta luailou lana, kaikhunhmei ta nduangh lana, Ravguangc khang kat khang phungc zung phungc lana, Jerusalemmei tuang ravkai khou rui guang liu da rap kan hei kua twmei nunc rui na, syan kang phungc lana, nzuan guang a, guang kaduaina neihlana bammei ganv khou pat kanmei tuang thow duak the. Kaanv patpui ngai ki tabui cho tiki, bangh sw bammei lulung khou rui Jihudimei nunc ta Egyptmei tuang kandih khou rui nduangh kaanv patlou ni khou, sei thu lauziu na launa tei dawluai tho, mi tei khay kazauh makmei tuang tian le twna, tu pri tu nina e, mi tuang lauziu launa zei tei nang tuang kaikham khou tei nteilou tho. Mi tuang lauziu launa zei tei nteiloumei khou tei, o, mi thu Jihudimei kai di ke, amei nunc kai di ke twmei thayna, theihmei bumaengc ta rui na gutlou mak nga tat kan ta kan pun the. Twlou twna latpiuna, lauziu na zei tei kaikham khou tei nteiloumei khou tei, theihmei khou rui duak nga, Ravguangc rui na kaniw tei nduangh kaanv patloumei ta ningtowpui ngai the, kaanv patpui ngai ha. Mi tuang nthuk kamei tuang rih ngammei ngai, kaanv patpui tuang tingmik ta ningtowna tingkum pum ngai bam tuang e. Ravguangc ta charynmei tuang taanv taloumei khang ta thuanc kuna ngai bammei ngai khang ta sei hei nina, guang kaduaina bammei ganv khou mi tuang rih ngammei neih nei hei pat kan tuang the. Hosanna. Ibrimei lat khou Hosiana. Hosiana. Mi lat hei ganv thangc tei kau bammei ganv thangc tei, Hosiana na kau bammei ganv thangc tei kabah tei, ntau gulou tho, ntau aniw ta gulou tho, save us now. Ntau aniw ta gulou tho twna kau bam tuang the. Hosanna, sei aniu sa bammei lat Hosiana twmei hei kau nina kau bam kiu, ntau aniw ta gulou tho twna kau bam tuang e. Mi lat hei, mi ram kau hei mi nungc ta na ri rap mak ge. Mi hu thangc ta rui kau bammei lat di he. Kadai swna chaengkai ngai khou, Feast of Tabernacle, mi hei ni ngai dai kha re. Mi ngai pum tei kahu nungc rui kau bammei lat di he, Hosanna ha, seina rui na lat than swna kau tuang rap mak ge. Mi tei how khou tu e tu thei kalum lu 18, 118, Psalm number 118, 25, 26 khou ta zauc e tu thei, ma kau bammei ta how puni. Kum tina Hosanna twmei hei nkhalou khang kauh pei la the. Nkhalou khang ramh khat nei pei la de. Help khang phu bammei la de. Ravguangc khou rui ramh khat nei pei la de. Hosanna twmei ha kalam ho, ntau aniu ta gulou tho. Ara arih simei khou rui ata gulou o. Atuang poura duak paloumei khou rui na gulou o twmei za thangc. Ai meic bang bam bammei khou rui, ati hei mi rammei rui na sintuna bammei khou rui, mi rammei zati khat rui na aniu ta sintuna bammei khou rui, aniu ta gulou tho, aniu guangc kiu nang swlou tho twna, mi zat thangc tei laa suna kaniw rui na kau bam khwan tuang de. David nac mpouh tabui swmei zaeng khou rui na David nac mpouh. David nac mpouh khang Hosanna. Mi nungc tei David nac mpouh twmei hei sa piplou bammei hei duakdai duakmei lungning phungc a kauh tuang di the. Kalumlu ganv thangc tei, Feast of the Tabernacle na kha ngai bammei hu thangc ta, Jisu Khrista lam thay pat makmei hu thangc ram kau Hosanna ta thu, neihlamei nai hak mak nga, Hosanna ha kau bam khwan tuang de. Kalam thu ramh khat la ni rama, God tuang rana rama, nei bammei ram, neimei hei neihlana nei tuang ram mak e. Thuanc ku khang naina thuanc ku bammei nunc hei san gaymei tuang lulung khou the. Mi nunc, Jihudimei nunc ram kau hei, asei Jisu Khrista ta kalun thay makmei hu thangc ram kau tei, Hosanna ram kau ta neihla hakmei ram kau ram mak tuang e. Mi zat ki sei hei, David nac mpouh Hosanna twna sa datmei ram kau, Jerusalem khou sei hei kachin karana kau bammei ram kau thu, neihlamei rui pading a kau dat tuang de hina. Kum tina David nac mpouh Hosanna tu dat re tu e tu thei, David nac mpouh Hosanna tu datmei khou hei, David nac mpouh Jisu Khrista nang hei ata aniu ta guloumei kiu di the tu tuang e. Gulou o twmei khou rui, guloumeipu kiu di the tu dat tuang hina. Messianic King kiu di the ke twmei hei tau thu kalun thay thena kummei ram kau kau tuang e. Na khat ta thu nkhwan bammei ram kau di e. Nangniw ta guloumei, nangniw ta gulou nimeipu kiu guang pan de twmei hei kahu nungc rui muhzwn nunc rui na dinc kasuakloumei ta, kaniw lungning khou thu naina mi ta machunna aniu khang kiu mi kiu ndiu guanglou thu ne, ndiu guanglou thu ne, guloumeipu kiu ndiu guanglou tho, ntau di the, ntau aniu khang ndiu guang tho twmei ram kau de, kahu thangc ta ram kau ta. Mi zat ki sei hei, Jisu rui guangna swn chinmei tuang taanv, charin charinmei tuang taanv taanc bammei, mi lun ta how pum ganv khou mipu hei Ravguangc nac chang de. Nriatloumei, lungc guang punina samei Ravguangc nac kiu chang di the ke twmei hei kalun ta thay pat pum ganv khou asei thei zay kani khou tho, nang kiu di the. David nac mpouh, lungc guang puni guloumeipu, Messiah lungc guang puni kiu nang di hei ke twmei ram thay, mi ram thay khou kau dat tuang di hina kum twna, Son of David, Hosanna, save us, you have saved us twmei lungning naina kau dat tuang di the tu tuang. Kum tina asei hei, guloumei tingmik, rih ngammei tingmik khou ram kau, sei aniu ram ngai thu, aniu ram ngai thu, gulou o twmei ram the, nang gulou the twmei ram kau di the. Sei guloumei nunc, kumna dungc kaduai bammei nunc ram kau ni, sei Hosanna ram kau hei, gulou o tw dat mak khe. Nang gulou the, nang aniu ta gulou ding the, nang aniu ta gulou ding the, nang aniu guangc kiu ding the, aniu guangc kiu ndiulou tho, aniu guangc kiu ndiulou tho tw dat mak khe. Aniu guangc kiu nang ding the tw tuang the, aniu sei Hosanna kaumei ha. Mi kumhmei nunc rui na sei Palm Sunday hei ngaymei hei, neihlamei rui padik nina de. Apanty guang, nang ta thuan e, aniu worship ganv khou ta swan he. Guloumei nunc lungning khou phungc a, lu swan pum a, mi lu tei nang khang akhang kabah naina swan thena. Apanty guang kiu nang di the twmei laatowmei nunc, ringh bam phangmei nunc aniu. Kazauzian khou ringh bam phangmei nunc ruina, ai sei dungc bammei hei, Ravguangc na di the, tingkauhmei di the, kandih ram khou lungc bam de ke, heaven bound swmei member di the twmei tuang lungning naina swan pum a, apanty guang. Apanty guang nang apanty guang e. Ai tingkauhmei di he sei kandih khou lungc bammei pala demei lungning naina, neihlana ravkai ku bam tuang e. Sei Hosanna ram kau hei. Nang tingkauhmei di the, nang ta guloumei pu lwn thaymei ram kau hei. Nang ata gulou the twna kau khang the. Gulou o twmei ram the. Nang ata gulou the. Muayna kau cham zau khou ni so. Ai David nac mpouh khang tu e tu tha mak guayna, Hosanna tu zau khou ne. David nac mpouh khang. David nac mpouh khang. Hosanna. Nang lung khou neihlamei naina kau e thei mi hei aniu ram kalum kiu di the. Ravguangc khang namh gaymei rim sw tuang the. Kamei nunc rui, nguay Ravguangc nang rui ata gulou the twna sei hei. Kiu e, mi kiu the twmei lungning naina kau bammei khou hei. Ravguangc khang kabah naimei ram kalum kalup sw tuang the sei guang bammei hei. Palm tei sa dat diana, piu thau rey liangmei hei Jihudimei nunc ruina, kumna kathay tiki, Maccabean Revolt, Maccabeanmei how thau ri twna sa e. Hei tei second century thangc di he. Mi dau ta rua, aniu ni ningtha swmei nunc di the twna, kaniw rana ruina, pat lana, palm nui hei mi nungc ta rui sin thau kahow e na sa e. Sei aniu Nagamei luan khou zau e tu tha, 14 August hei, aniu ni ning swmei nunc dui twna, Nagas Independence 14 August nunc ngaymei kumna, second century thangc tei Maccabean Revolt khou ruina Jihudimei nunc hei aniu ni ning swmei nunc di the twna sw thau khwan e. Mi ganv thangc ta ruina palm nui hei rih ngammei nsinna piu thau hei na. Kum twna, rih ngammei twmei lianmei ganv khou coin swna palm hei piu tan tan e na kumna sa the. Sei arammei ruina khui palm nui ma daanc padeklou tiki, kabah peyna nai ding the. Hei hei worship tuang liturgy khat the. Mi nsin bammei hei howmei ruina, lasa mak nga rey reyna hei ding bammei thingnui pang ruina, aniu lungning khou, ramh lam gay nganvmei khou kachulou tuang the. Kum twna hei ni nthukmei worship tuang features nthukmei akhat mei the. Signs and symbols khou aniu rui lan thu hak ti mang re kum zat ki thu, mi hei gaymei tuang the. Tiki palm nui le asei Hosanna twna samei hei, kahu nung sin guangmei ki tabui cho tiki kala samei Feast of Tabernacle, chaengkai ngai. Chaengkai ngai khou piu tan tan guangmei nai the mi ha. Palm nui le, tadanv nui le, Hosanna kauhmei hei, chaengkai ngai khou, kau tan tan, sin tan tan guang khwan e, guang khwan e. Kum twna asei hei Jerusalem khou kachin karana Ravguangc ta aniu guang di the twna lana Hosanna kau bammei hei, gaymei hei tabui thiak cho tiki chaengkai ngai thiak bam khwan e. Chaengkai ngai thu ramh mak tuang. Chaengkai ngai thu gaymei October thangc de. Kum e tiki, chaengkai ngai khou ngai bammei luan guay tei guang tang pu di hi ke twmei ha. Ning patna asei hei Jerusalem khou Jisu Khrista ruina niamhna, kuaniam khou dungc a guaymei ta ariu pumei ganv khou maguayna lungning khou pat ramh a, Hosanna kini kau, palm nui kini sin tu the, kachang chang a aniu guang hei nai pu di he, aniu guang guang pu di he twmei hei mi nungc tei kumna kasin thau tuang de. Kum tina, Palm Sunday tuang kathuk hei how khou tu e tu thei, chaengkai ngai khou ta how the. Bisu twna, aniu pupouc nunc ruina Feast of Tabernacle ti hei chaeng kai twna halou tuang. Feast of Tabernacle hei Egypt khou ruina Kanan kandih gut khang tat bammei tuang chaeng luan, ruan ri ta rana makumhna Ravguangc ta thuanc kuna ngaipui ngai. Kum tina chaeng khou tat bammei tuang ruan ri ta ra padatna Ravguangc rui dui tari e tiki, tau but khou ruina dui tiiluangc paloumei. Aniu hei thingnui rana tu lia lak khe tw twna, nruai ndiu zung ndiu guangmei. Hei zu swloumei guay pary ta charynmei Ravguangc tuang taanv ta ra lana ngaipui ngai the, Feast of Tabernacle ha. Kum tina Egypt khou ruina Kanan kandih tang khang tat bammei tuang chaeng luan ta ramei pary twna, kum tina chaeng tuang ruan ri ta de tabernacle ha. Tiki thu, bisu twna chaeng kai khatni tabernacle tw bam tu tiki, mi luan khou tei, mata kha khui ziplou o, mata kha khui zaeng hei bam khatlou o tw twna, sa sa khou Ravguangc latpiuna chaeng kui khou ta, booths, kailauna, bam duan kumna, lau pa launa kumna, aniu lau nunc ruina ngai kai taanv kumna, thingnui ruina khupzin khupzalou pi kai, thingnui ruina daengzin daeng la zalou pi kai kummei khou tei Israelmei nunc hei asan bam punzu thaylou makmei thu, thau ta thu, thauna tat thu tw thu, thauna tat, khui zaeng mata khat bamlou o tw thu bam, tingkum rikdei hei kumna, tazikramv khou ta maenglou khou ta, temporary sw hakmei tuang lulung khou lungc limei thu kai ta aniu kumna, tingkum ruh nchui lungc ni pi kai taanv mak ge na. Nthuan ta dat puni thay mak khe, twmei ram kai, twmei ram taanv na kha, neihna khou gun mak khang, neih ting a kha riu kai mak khang ram khup khup ma lungc tina. Kum twna hei ta tabernacle. Mi tei kai e tiki thu, chaeng khou, chaeng kui khou lungc khatlouna taanv pi kai tiki twna, aniu tuang translator reymei nunc ruina, Feast of Tabernacle ti hei chaeng kai ngai. Gay de na ning e. Ibrimeipu ruina karamhmei lay khou saloumei, Aramaic saloumei, Greekmeipu saloumei rui kabah naina aniu rui sei hei tabernacle twmei ti hei chaeng kai twna kabah naimei kumna zanc hei phualou gaymei ta. Transliteration tuang process khou, Englishmei tuang Bible, Englishmei nunc tuang zanc pang ha, transliterate sw pang ha, kabah khat si maengmei rui kapum de. Meic rammei zanc samei ta luimei khang akha phuak kalai, spelling akha lou kalaina phuak rap rap twna se Englishmei rui Hebrewmei zanc ta. Kabah thu nai dat mak tuang. Kum twna kabah maengmei zanc rui kapum the English zanc ha. Tiki, sei aniu Nruangmei nunc rui samei kumna, kabah nai mak nga phuak khou tu tha kaling thu, Tebanakan tw ni tuang e na Nruangmei ni transliteration khou. R lou thay mak ge luaimei khou Nruangmei ha, L ni lou thay mak ge aniu balay ha. Kum twna tabernacles twmei ti hei Nruang lang rui transliterate sw e tha, Tebanakan tw ni tuang e pla re. Kumna phuaklou mak khe. Ki, aniu pupouc nunc Ravguangc rui zayloumei khou phuak sw e. Chaeng kui khou zip khatlou pi kai taanc timei thu, kumna taancna lungc guangmei tuang ruan ri ta ngaymei tuang twna chaeng kai ngai. Mi tuang chaeng kai ngai, Feast of the Tabernacle khou ha, Levi thau nchuina kanei khou ta Ravguangc rui instruct sw hei na. Nangniw ngai o, zaeng chanei ngai o. Zaeng chanei ngai nimei kiu, chaeng kui khou nangniw taanc kamei tuang kai maeng maeng za dai taanc dat lana ngai o. Ata ningtowmei swna, ai rui nangniw ta hei san zaylou kamei ta, nang tuang chaeng kam hei san guangmei tingkum rikdei ai zayloumei ta ningtowna ngai o. Zaeng chanei ngai o. Mi nungc kiu, kai tei taanc dat muay tho. Thingnui rui khum ru rang rang e. Kainam tei instruction Levi thau nchuina kanei thei lay tha. Nang tuang kainam tei phaeng ku pwkhou, tingpuk how nin de, khum ru rang rang nin de, kalam thu, mi tei ruina, tingpuk phaeng ku lana tingpuk ta howna, Ravguangc ta ning pat khang e. Ai rui nang ta shelter, ai rui nang ta kumna gunglou lana, gaeklou lana, nang khang ai kai sam kumna, tingpuan zing khou rui nang ta gaeklou kanmei, muang tiang swna nduaklou kanmei, nei gaanhmei tiang, mai tiang swna nang ta nduaklou kanmei guay ta ningtowmei swna, boots, tau samei kailauna kha nthuan ra da rap kanimei ram taanv za tei ta lana zaeng chanei ngai o. Jihudimei nunc rui tau nganvna ngai nina ngai bammei tu ngai themei ha. I am the light of the world twna New Testament khou samei hei mi tuang tabernacle tuang context khou sa tuang de. Ai hei gaanhmei e na samei kiu. Tingpuk phaeng pupu ki ganchuang a ta howna, tingpuk gaanv ka kamei ta how e. Kumlana, zaeng chanei khou tei khui ta ziplou timei thu, palat simei kai khou tei, ngana tingtanv bi kai kummei bangc ta ngaimei nunc hei, maibungc kakai kakai kai khang, maibungc electric rap makmei dalou tina, how gay tu e hei tuang ngai khou ha. Ram manualmei kalak phay thumh daeng ra ramei rui na ta ne tu the. Num tuang chaeng thangc tei, chaeng daeng khou tei, maibungc phay nei mbu zingbangc chaeng danc haeng haenglouna bammei ta how pum ngai khou how gay pan tuang the. Kum twna sei Feast of the Tabernacle chaeng kai ngai hei Jihudimei tuang ngai khou Diwali kummei de hei na. Kumna zat ki kagun kaganv nai kamei tuang. Ravguangc rui ata hei san duangloumei hei ni, hei san duangloumei hei ni twmei hei ningtowna ngai pi tuang the. Sei Palm Sunday tuang thuk ka hei the. Ai ni atuang panty mata khatna lungmei sini zauc tiki, mbu ku bammei ne. Mbu ku bam e. Ai rui neimei suang mbuna tiilou de Ravguangc rui. Kumna si, atau lungc bammei tuang luan khang si ai suai pathay mak na Ravguangc khou tingkum ruh nchui tam ruh hu thangc ta, rikdei hu thangc ta, ning si ning pat pi tuang ravsuai ra makmei khou Ravguangc rui tiilungclou bam de. Mi tuang chaengkam, ai lungc guang kamei tuang chaengkam ta sei hei ning patna ngai pi tuang ngai the, Palm Sunday ha. Sei thuanc ku khang ning pat lak bo. Ravguangc ta thuanc ku khang ning pat lak bu cho, aramei nunc sei ravkai guang bammei ha. Kakhan zauc do. Nang khou maekmei ta rana kakhan ne tu the, neihlamei tuang panty ariu mak khe. Naimei ta chak zauc khou. Dula nung nai tuang the ki sei maek datmei ta ni, dula nung naimei ta ni khan da zauc khou. Ravguangc na swmei hei, meic ramei lam ram se, meic ranamei panty lam khou matat ta zauc e tu tha, thuanc ku khang na gay pan the. Thuanc kumei lungning nai pou khou ravkai guang ta zi taram the. Ravkai guang ni pi tuang ni he, thuanc kumei lungning khang. Zip thau zayna Ravguangc ta thuanc ku ni pan de. Thuanc kumei lungning nai pummei ganv khou, complain swmei lungning maek pummei ganv khou, mi tuang panty ta di hei neihla liangmei ha. Neihlamei la ni e tu the sei hei thuanc ku khang phu zauclou khou. Feast of the Tabernacle khou ngai bammei luan ta, sei hei Palm Sunday khou Jerusalem khou guang kaduai lana kasun lana bammei ganv khou tei, sei Palm nui hei kathin thau tuang the. Kalam thu, neihlamei lungning nai pummei ganv khou, mi hei sw bammei thiak rap mak ge tiki, Jerusalem khou Jisu Khrista ta how pummei ganv khou mi tuang thuanc kumei hei patna ngai kan tuang e. Sei hei nang tuang Hosanna tabui cho? Nang tuang Hosanna tabui cho sei ha? Neimei Hosanna di ai. Kumlou o, kumlou o twmei tuang Hosanna ni, kumlou ding the twmei tuang Hosanna cho? Jisu Khrista kiu Messiah di ke twmei kalun thay mak khou ram kau za ta nang kau bam tu ni. Akai tuang family worship tuang ravsuai, sei Sunday devotion guang kalum bammei kiu, kumlou o, kumlou o tw bam di ni. Nang kumlou ding the tw bam cho? Gulou o, ata gulou o na kau taanv the, sei hei Jihudimei nunc rui. Hei Jisu Khrista ta ariu nungc ta, nang hei guloumeipu kiu ding the, nang aniu ta gulou ding the, aniu guangc kiu nang ding the. Affirm sw tuang the. Asei mi tuang lungning naina, aniu ravkai khou rui ta dat khang the. Aniu nowna ta kiu, hei di he. Twna pianna sei hei ravkai khou rui ta dat khang e. Akaipu kumna mak kumna makmei tuang lungning ta nai bammei tu thei, neihlamei khang kabam tii mak puni. Sei Ravguangc ta thuanc kumei lungning naina Palm Sunday hei ngai khang the. Nang tuang Hosanna hei kumlou ding the, Ravguangc thuanc ku the twmei ram kau, kau khou. Kum sini, tabui sw tina asan mak khou swluai dat tu. Nang di hei ke Messiah kiu twna, kachin karou nga lana asan mak khou tabui sw e na Jisu Khrista ta swluai dat bam tu cho. Kaniw tuang demand tei political demand twna. Tiki mi Ravguangc thu political solution tii khang guangmei Ravguangc rap mak tuang. Ringh bam tii khang guangmeipu dina. Bumaengh ringhmei tii khang guangmeipu re twmei hei zauc sam hei na. Kum tina, kaluai luai khou aniu tuang ravsuai hei, neih lang nimeipu khou neih rap tina e. Sei hei political guang thena, ningmei nunc tei, kiu rap mak pumei ganv khou. Swluai o, swluai o tu thau dat tuang e. Sei Ravguangc nac swmei tuang purpose nang thay e tu thei. Kaguak mak puni tiki. Ravguangc nac swmei ki tabui ta cho twmei thay mak e thei Ravguangc nac swna Ravguangc ta nut ni puni. Nang tuang bumaengh, nang tuang bumaengh tii ringcloumei the. Nang tuang bumaengh tii ringcloumei the. Ravguangc nac swmei the sei hei ringh bam phangmei nunc swmei the. Mi khang ta sei hei Ravguangc ta thuanc kuna ravkai khou rui ta dat khang de. Palm Sunday ngaimei hei, Ravguangc rui nang ta nzianmei thuk, kakhang nang khang theicloumei thuk ta thay e thei. Ravkai guang ni puni. Ravguangc lat kiu piu ni puni de. Ravguangc ramzian thuk ta thay pum ganv khou. Ravguangc lat piu khang kung, kung dan tram the. Nang tuang kahawmei guay ta ganv kei ngam pun de Ravguangc khang rui. Karamzian thuk ta thay pum ganv khou. Ringh bam tuang thuk kiu, hei di ata nzian pu ding ni, ata nzianmei ramzian hei, katuang guangc bam paeng ta ganvlouna. Saeng kai khou kaina lungclou ding ni. Guangc kai khou lungc tana ai lena saeng kai khou kaina lungclou pu ding ni twmei ram. Hei tuang thuk, hei tuang ramzian ta thay pum ganv khou. Nang tuang interest guay ta ganvlouna, kamei rui nim khou ki nang tat ni thau pun de na. William Carey rui na, mi ganv thangc ta daic thau liangmei tuang country, London ta ganvlouna, India khou guang a, Hooghly tuang duithuak daeng khou. Kahupma, laina rui padingmei bam khou guang a, lung ngam bam ki tabui khou rui guang tuang swna. Ravguangc, excuse me. Ravguangc ramzian ta thay pum ganv khou, ai mi khou amanmei guay hei lungc bammei hei mi ramh e. Ata hei di nzianmeipu nai ding hei ki. Twna katuang guangc kai kummei London ta ganvlouna guang a lungc ngam tuang de na. Sei nang khang kung a thene, hei thu kung a thene na sa bammei hei. Ravguangc khou tiu gulou pari rina, nkhalou o twna huayney zau o. Kummei tu thei. Ravguangc tuang ramzian rui liam luai luai guang a ramh guayna kung tram ge. Ravguangc rui nang tei phey baanv kumna balou ra pum ganv khou, nang khang ganv kei kung a the bammei guay tei sei Ravguangc rui nkhavlouna ganv kei ngam kani de. Nang lung phaeng pang ngam mak a, neihla pang ngam mak bammei tei, neihlamei rui na guang a suanglou puni de. Saengkai ngai, saengkai ruina tii ningtowmei tabui cho? Aniu panty kading maengmei, tingsuang makmei tuang panty ta remind sw tuang the. Kanan ta khang ta guangmei tuang chaeng kam tei, sei ziplou o khou ha tw twna e na kading khou tadi tata kai tei kiu ni kiu ramh mak ni khuplou lana bammei tei temporary sw hakmei tuang, tingsuang makmei tuang kai, asan lungc pazu thay makmei tuang, thuan la thuan thau ta ta la khou tu puni thay makmei tuang. Kumna tiki bam mak na sa twna kai tei kang kei ngam bam khang e. Tingkum tingkum bamlou dat pi bam nai. Aniu tuang panty Ravguangc pam nzuanna, Ravguangc ta zaeng kha ariu nimei khang tai bammei tuang chaeng kam hei temporary sw hakmei tuang e. Suai mak nga zaeng akhat ke Ravguangc pam tang nimei nunc the tiki, atau aniu ram tat hei thay suak tuang maekpui ram tat the. Thay suakpui ram, thay suakpui tuang maekmei ram tat ke Ravguangc ta kiu lwm gay ra mak khwanna tai bammei tuang chaeng kam the. Nang tuang ryanramei ni temporary. Thuan thauna Ravguangc rui lua galou kanimei tuang puat phung pu de phung bammei ni. Atuang panty ni tingkum azu lungc pazu thay mak ge ne. Arana alam khou kumna ai chak bam the, Ravguangc rui nzianloumei maguayna rui huayneyloumei ravsuai daulouna, ai tau lungc da bammei hei Ravguangc rui panty akhat tiilou ta tuang di hei na lungc bam tuang the. Tabui nungc meic numei tuang hei ke ariu da pazu si thay mak ge na stroke kha. Aniu tuang panty hei temporary swmei tuang panty de. Tingkum rikdei mbu ta thayna lungclou tiki, ta thay mak lungc datmei tuang experience ai lungc towlou hei ne. Mi panty ha, meic thay dat makmei tuang panty di hei. Ni tuang panty hei kum tuang the, kumna tingsaeng lungc nimei bam khang ta nzuanna taimei tuang chaeng kam, chaeng kai khou lungcmei kumna lungc bam tuang de, Ravguangc ta na khang khwan tuna lungc bam tuang de. Mi tei thay e tu thay, tingpuk phaeng thauna, gaanhmei ta howna, Ravguangc ta howmei kumna lungc e tu thay, lungc ngam pun the. Aniu tuang security thena, chaeng kai ngai kiu, chaeng kai kiu, khuplou pu ki, kang kadauh nuai nuai gun ngam ma. Aniu tuang security ki fragile sw hak tuang. Saving sw zau khou kuana katinna swloumei kiu, ramh khat khat ariuna kumna nzuan ngam dat nuang. Aniu tuang security kiu, aniu tuang kaisamh kiu, tabui kiu, kading maengmei tuang kandih de. Sei lungc bammei tuang panty hei kum tuang de. Ravguangc khou na rui na lungc bam tuang de. Kading naimei Ravguangc ta kiu na kha aniu zauna lungc bam tuang de. Ravguangc kiu na kiu aniu tuang duplou pi bam de. Aniu tuang shelter kiu kamei na de. Mi ta ning pana ngai tuang the, chaeng kai ngai kiu. Ravguangc na rap ding e ta, Ravguangc na rui nduanglou pana ding e ta, twmei ning pana ngai tuang the. Mbu layna Palm Sunday tuang duina sai tu thei, Ravguangc khou ngangloumei, dependence on God. Palm Sunday tuang thuk hei tabui cho tiki, nang the aniu ta gulou nimeipu kiu. Jisu le, Messiah kiu nang di the, guloumeipu kiu nang rap de twna kalwn thayna kakhou nganglou pi ngai the. Aniu hei san khwan guang the, ning sw tow mak di the, twna ning a bam khwanmei tei, Jisu lwn how rap twmei ganv khou nang di the. Aniu tuang guangc kiu nang di the, guloumeipu kiu nang di the twna kakhou ngangloumei. Sei aniu ramlung kiu ni, tingkauh kai thangc, latzan khang kiu, ramh ta rapture khang kazauhna ku pum a, gu thu, gu thu nang ni, gu thu nang zan nai the twna kaulounamei kiu, kamei na rui kaulou khang de na nang kiu kakhou nganglou bammei tu thei, adih sangaymei nunc tha, Bible rui samei, nang ta tinzihlou tina, nang kalwn thay tina, thaylou twna nang zan hylou tuang thena sa the. Ai ni mi khang tei kiu rigun bam tuang the. Gu thu, gu thu. Nang thu khui gu nimei the twna suai mak nga ta kaulou nimei khang ta rigun bam hei ne. Ai tingkauh gu nimei hei ramh baihmei khou ramh e. Thow rui, thow rui, thow rui paan ramh e, ai tingkauh gu nimei ha. Ki Jisu Khrista cross khou kazei kailoumei zei tei rui ata khiu nthanlouna, Ravguangc nac swna laalou the. Ata kiu ni gu thu, nang zanc thu nai thena kaulou nimei kiu kamei de twmei ha kakhou lwm bam the. Dependence on God. Sei tingkauh ta nimei kiu, mipu pana de twna aniu sei ngangloumei hei Palm Sunday tuang nthukmei the. Sa Ravguangc ta thuanc kumei lungning naina, kalummei lungning rui padikna, khatnina mbumaina, lungcchuimaina lungc ni. Sei thu ai ni Ravguangc ta thuanc kuna lungc ni the twna guang bammei guay khou Ravguangc rui pumtan tiilou diu o. Ravguangc tuang suaihiam mak guayna khou tiiloumei sw diu tho.